nali khararthāda question akha sāuke. Tangkhulli leida khalei actors wui ngachaili experience leilāk kahai actor akha sāda, nawui kaphaningli Tangkhul movie reisang masak kaji atamli hakmeikap kaji challenge chi khi kala chi overcome sākhavai ithum kathāda sāra kaji teomeikha nana mahāngmipaira. Hard work hina da hāngda lei. Thank you so much, Khaiyai Khan. Ara next question hi Tangkhulwui laa sākatheiwui Tonton Varali ngahānngaida leiye. Okay, Meiphung Productions wui movie khanili act sāhaira ko a hi yang. Kachikathā movie production or production house wui eina nali movie wui acting wui career li ungkhavai akhashida nali ngareiungluilu kaji chiva nawui answer kathāra? Ningshirāre, question chiva. Kathā iva Gary ni ngahānngai jiko. Chikathāwui opportunity samphang kasā chi chiva. Kachikathā role mi chi chi pakmarao ili. Kathā. Yaruiwui eina hāngngai leila? Actress hiva actress shonla kha role va khuiva chi. Role va chi. Main role. Bad. Ai chai chi. I think chikathāwui opportunity samphang kaji chiva makhalānngai lei. Kala opportunity kharā atam tharan chi, kachikathā movie khalei kajila hithāda theikazang sākhuilaga challenging kasā chi, chikathāwui role khuingai. Woo! Thank you. Saikora Bambiryose, thank you so much. Mimi Phinao hi theihaira, Ukhrulli phaolāk kahai makeup artist akha ngasāya. Ali question akha haimingaida lei, nana yaruili shilāk eina ngahānkāmilu. Nawui vang ajawui khanaowa shongza hina khare tribute sāda rimeithui kajiya makeup artist ngasāya. Hili nawui experience kathā khala, kala hili nana kachikathā part, kachikathā scene li nawui vang sakmeithui kaji akha ngasā khala kaji yaruili hāngmisangai. Ajawui vang hili opportunity khami hi, iwui vang ringphālāk kahaina. It was such a privilege and honor to be part of this project. And entire whole team, kala ishi crew bingna mathālāk eina, thāda supportive, they were so supportive and really helpful. And of course, ishi whole team na, thāda kachichāwui best effort chi milaga kapkahai movie na, chieina I'm sure, thāda everyone, aja hili rāzanghai katonganala movie hi definitely enjoy sāra da shitsanga. So, thank you. Yarui topang temisan. Kala scene iwui vang sakmeithui kaji hi, ishiwui main lead actress vana, aja hili ana young, thāda teenage woman wui eina old lady va sāki chiwui scene zanga, chieina chiwui chi iwui vang difficult sālāka. Movie industry li theiser kajiya director la akha sā, khararchan kakapila akha sā kajiwui alung hili, Tangkhul movie industry hi reisangkhavai da khaleiwui alung hili hakmeikap kajiya challenge chi khi kala nawui vang challenge chi kathāda overcome sāpaira kaji maram teomeikha hāngmilu. Rimeithuida, hithāda atam samphang khangasaka, Vareshi ningshi, ningshi shida. Kala, aja isho Meiphung Production na ili hithāda platform mida khalei vang, ningshi kala ringphāya. Arui question chiwui vang, ningshilāka ringphālāka. Ithumna challenging sāmeithuida leida khalei hiva, Tangkhul film na sāmeithuida rarda khalei hiva, arui hi market hilāka. Market hi teolāk haokida, hina kasā kachungkha leida lei. Kala hi overcome sāhaosa jiakha, thāda sāra khalei jiakha ithum hi Ukhrul hina haolāki ne. Katonga mamānhaosi jiva, ishida thāda thangkhava, kala atam akhali thāda chuikhamei thak kazanglākra. Kala chilāngmeida okathuina ngahānshapda khalei chili, ishi Naga, ishi Tangkhulla ngahānshapra chi ina chi hāngngai. Ningshinaya, chiakha khamathā input khami chiwui vang. Ara Yursemli khangahān akha sāuke. Meiphung Productions wui kaphangā movie hi aja red carpet event sāda khaleina. Meiphungwui kathurka movie project wui vang, Yursem Luithuili ishi Meiphung Productions la next movie wui vang ready sākhavai ali aja nathum saikorali introduce sāmikhangaina. Chieina Yursemli ngahānkhangaina, nawui kaphaningli movie industry li nana hithāda atam samphangda khalei or opportunity samphangda khalei hi na khiwui vang nawui talent chi use sāngai khalei, shichingai khalei chi ngahānngai. Ningshirāra question chiva. Ili rimeithuida 2017 kathāwui eina passion hi sāngkha leiraisai. Kha katam kashi yaoda chi masāpai tutu lāklaga, aja mung kapam re, kapam tang yang phoklaga, thāda kharāne. Chieina aja ili Meiphung Production na, thāda ili opportunity mida khalei hi, ithumna khi masāra sāla kashep eina da, sāngai chi hāngngai da. Ladies and gentlemen, khanaowa movie liva awui azak theiki jiko, saikorana shepang kaphā misei makani, ningshinaire. Kida leiye ana red carpet chi akhashi zatzang mirna. Zimikhor Jajo, special contractor. Tangkhul movie industry hi reisang saksa chiakha nawui kaphaningli khi sākha phāra? Tangkhulwui movie hi reisang saksa jiakha nature tak sak. Ithumna Tangkhulwui cinema hi atam tharan khayek e. Nature matāthuda. Chieina sunburn, hero na achālakhui mine jilakha, charshi eina zanghaiakha nature matā. Chieina Tangkhul hi nature tāhaiakha Korea chi atui mashāsālala mina yangsarai. Chieina nature tāhaiakha pheisā teoda samsālala, nature tāhaiakha Oscar da hopaira. Chieina Tangkhulwui cinema hi phaongasaksa jiakha nature tā akha phao. Ningshinaire, yarui saikora mamayāngai chi. Ajawui movie hi nature tāmarao ka matāmarao? Okay, zangyangsei chang. Ningshinaire ojā da ka. Cho, ara ajawui movie hiva Tangkhulnao mang maningla, tampak einala participate sā. Okay, ali Romeo SI ne, laga hili Inspector Pem, OC Lidan anina, Lidanli yangsangda khaleine. Ajawui movie hili ishiwui Sir Romeo hi teokha part khuida lei, chieina alila hithāda welcome sāda khaleine. Sir Pemliva question mangahānmara, kha Sir Romeoli, ila Meitei tui shengnai, da teomeikha Meiteina ngāngchage, Sirbu yam nungaiba phongdokchari, ꯑꯩꯒꯤ question ꯁꯤ note down ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯍꯩ second 6, 10, 20 ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯕꯤꯔꯣ. Okay, yaruili teomeikha entertain kasāne. Okay, Sirna artist ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯥꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯤꯗ Sirꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯏ? ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ Sirꯅ movieꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ expect ꯇꯧꯔꯤ? ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯩꯐꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯑꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯟꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯨꯚꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯄꯣꯔꯆꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯩꯐꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ, ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯞꯇꯣ ꯄꯥꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯤꯠ ꯆꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ, ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯐꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇ, ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯒꯨꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯄꯨ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯐꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯔꯣꯜ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ Thank you. Thank you, thank you. Yarui chothairara thālala honaka khangmilu, kupsang mamanda lei. Ajawui movie wui director sāmida khaleiya. Ajawui khanaowa shongza hili, Oshim Shokhungnaonala director sālaga leimida lei chieina, ali, nana director sāra kahaili, nawui experience, kachot kachāng samphang kahai, kala hili nana ili ringphāya, ili thāda feel sāya kajiwui experience teomeikha share sāmilu. Yes. Sir Ringngamli ningshihaira, ngahānmida khalei question chiwui vang. Tangkhul Film va production house la chungda maleimana, film khuikashok maleimana. Aja Meiphung Productions na kaphangāya, khanaowa shongza khuikashok hili ili director sāmikhavai kaho kakhui tharan ila ringphāya, ot sākhangarum, kala chili sāda khalei katonga chi, mei ishi Tangkhulva ngazanlāk eina leilei, Kha Meiphung Productions na yakazak zakhailaga semda khalei khararchan kasing chitharanliva, ithumla level akhali kakazang thāda theikhuiya iva. Chieina ajawui Meiphung Productions na khuishokda khalei khanaowa shongza film direct kasā hi i ringphāya, artist la ishiva hotnā theilāk eina, sātheilāk eina sāda lei, ithumwui grapher mathāmeikhar haira, makeup lala mathāmeiya, technician katongkha mathāmeiya, matailāk eina ithumwui video quality la kachungkha mathāhaira, chieina ina chi kachungkha mahangsālala aram khayang tharan, yarui katongkhana chi experience sāra chi chi hānglaga tanghaowa. Cho, yarui tong pāng theilusa, ningshi, ningshi. Meiphung Productions wui team li welcome sāda leiya. Movie mati hi Pamshim Rungsung jacket kazik sangda khalei mayar khamathāpa hi, hipa hina katongkha cinematography, editing, music, sound katongkha yālei, technical katongkha yangkhamina. Chieina yarui saikora mangāli Pamshim Rungsungli khangahān akha sāuke. Hithāda sāda khaleiwui alungli nana theiya, Tangkhulli technically sound sālāk kahai mi hi tanglāka. Kala chiwui alung chili nana kathema akha sāda, nana face sāda khalei challenges bing chi kathāda leimamei, kala kathāda sākha ithum overcome sāpaira kaji. Ina film making li ot sāphoklaga, special Meiphung Production li ot sāphoklaga, ina thāda theikakhui, tamkhui, tarākha samphanga. Kathāda tarākha mahāngke, thāda ina iwui experience points khani rā mahāngke. Ika ot sāra jiakha, dedicate sāphalungra, ot chili self confidence leira. Especially thāda ina thāda special sālāk eina tamkhui akha point sāda hāngke. Kaji thāda how to deal with different people. Kaji experience sāi. Thank you so much. Ladies and gentlemen, Meiphung Productions wui team, nathum saikora mangāli nganingda leiya, athum thangkachida panglāk eina ot sālaga ajawui program hi shungsakda khalei. Thank you so much. Khanini hi supporting actor na, Chingyapi eina Yarmichon. Camera li face kasā ichu ata jine, thāda, kha, mathāda, chiva, tara ni da kha, ina ningkachāngwui athishurda kala, iwui interest khalei athishurda, va kazang atam chili, da, ina camera li kathā face sāra kaji kachungkha tamkhuiya kala, ngasotnaola kachungkha theikhuiya kala samphanga. Kala ina kachungkha tamkhuiya, kha ina matailāk eina tamkakhuiva, thāda camera li kathā face sāra kaji hi kachungkha tamkhuiya, kala ngasotnaoli kathā ngahānra kajila kachungkha tamkhui, chi hāngngaiya. Cho, yarui tong support sāmise, pāng kathei lo, yes. Ningshi. Sir Sorishang hi ishi Meiphung Productions wui legal consultant akha ngasāmida lei, yarui katongana nali welcome sāda lei, kala Miss Shingrabi Khamrang, ishi TBCA wui seed sower sālaga Meiphung Productions li every Friday devotion ana khuimida khaleina. Meiphung Productions li mathālāk eina support sākhamiwui vang, tharmarinlila, kala ithumwui civil lila ngarumlaga support sākhamiwui vang, nanili yarui katongana ringkaphāwui acknowledge sāda lei. Yes, yarui katongana pāng katheimise. Thank you. Movie acting li zanglaga tamhakmeikapta tamkakhui chi hikhala chi akha rimda share kasāna. Ningshi. Ithumna, ithumwui kapkahai movie hili, ithumli khipākhana tamkhamila maleimana. Kha ithumna kaprākahai hili, ithum ichichā khalattana, ichichā khalattawui talent chi, thāda Varena khami chi, ithumna kasā kachivali, khikha khanao maleilākla, horzak horak eina sākakhui pangshap chi samphang ngasaka, ningshiya chi. Movie kakap hili zanglaga, i achana kharena. Kha ina iwui tamkakhui, kala iwui theikakhui athishurda, movie kakap hili zanglaga, i khalatta, iwui ningli kachungkha tamkhui, kala tamkakhui mang maningla, khararchan chiwui athishurda, ina mibingli, movie hiwui eina kathāda tamkhui ngasakpaira kajiwui acting eina, mode eina, sāshok khavai hotkhanā chi, chi iwui vangna, haklāk eina tamkakhui akha samphanga. Kala mibingwui vangla, ina sākathei masākathei matheithura, kha mibingwui vangla tamkhui kapai zangsālapai da shānkhui. Tamkhami vang ningshi. Chakshimeithui kaji pet chi ina. Ina khuida khalei iwui role hi khamathā role maningmana, kha thāi chilala. Ithum Tangkhulnaona yanglaga, iwui chakashi hi hiyākha vāshungda theikhui kahaina chang. Kha chithāda masākhavai da ina chiwui role chili kazanglāka. Shilāka. Anilila question mahaimimara, kha yarui tongli zangmai chitheingaida lei. A hi Simsona, ana ajawui khanaowa shongzawui subtitle ana khamina, kala Hothingna Rungsung, ana ajawui playback singer ngasāda lei. Yarui katongana katomisa, pāng kapemisa. Thank you. Yuribemna, kala Mayar Thinili leilei, kala Jingya. Ashi kathumna supporting actor mathālāk eina khuimida lei. Iva matheimana kha khararchanli mathā kachangkhatna. Kali kathā nali khanaowa movie li nali role khuiluishitlu jisi kajiva na kathāda perform sāra kaji shilāk eina nashi kathumna ngahānkāmilu. Khanao movie li perform sālui, thāmeida sākhavai, thāda ina aruili sākahai chi langmeida, kala ara experience sāhaida, chira, thāmeida sākhavai sāra, laga yaruibingwui vang satisfy sākhavai sāmilāka. Thank you. Meiphung Production pāshina leishimida, naowa rāda khalei atamli supporting vang kala ngateiwui vang kosākha, ajuili iwui makakashung leisā chi yangkhuimanda mathāmeida sākhavai sālākra chi ina hāngngai. Thāmeida ina sākhavai rāngai. Cho ningshire. Nganuilāk kahaiya actor bingna yarui katongana leishimida arui pāng kakaphe thāda atam kachida support sāmisa kaji hāngngaiya. Ara last second sāra hina main actor leading sāmikida khaleiya. Nani khani pakna leikho. Yarui mamashung. Mashungya? Okay. Okay. Khare sāda Selina li ngahānhaoke. Movie Meiphung Productions wui a hi khani ngareo kahaina. Achiwui hiliva avula kasālaga khararnao kasālaga ngareoda khaleina. Chieina nali ngahānkhangai pana nana challenging sālāk kahai atam khalei atam chitharan na kathāda overcome sākhala kaji hi yaruili kahāng. Okay. Mai challenging sālāk kahai akha ngasāya yarui movie pa hiva. Chikha avawui role ungkhuiya second half wui eina. Chieina challenging sālāk kahai chieina team na ishi khanaowa shongzawui team, director, assistant director kala ishi team katongana guidelines milaga ina overcome sāya kaji hāngngai, ningshi. Ningshilāka ye. Khare sāda a hi videographer la kasāna, photography la kasāna, kala Meiphung Productions li intern sālaga Meiphung Productions li awui career hi chithāda haokaphokna. Kala chithāda khaleiwui alungli videography, photography, kala achiwui hiliva lead role sālaga actor akha sāda zangda khaleiwui alungli, nawui atam or nawui balancing katong hina kathāda manage sākhala kaji hāngngai lei. Thāda shamlāk eina hānglu jiakhava, ithumli atam chi singtheilāk singphungra. Kala ithumna atam singda khalei hi, ithumna sātheida khalei, sāngaida khalei chili ithumna shimri eina, thāda khamashung vang eina shichinra. Langmeida iwui vangva acting hili yaokha, ngaven khamei akha leiya. Chiva i hi videographer, photographer sāhaida, chili camera li kathāda face sāra kaji hi iwui vang yaokha ngaven sākai. Ina photo shoot sāzat maman or video kapzat mamanda athumna kathāda acting sālei, athumna camera li kathāda face sā, athum expression kathāda sālei chi yangkhui mamanda thāda i sāda zatkhan ningshi. Thank you so much, ladies and gentlemen. Ringitlo, tharāshok eina Selina Chanting. Ningshilāk haira nanili. Okay, Miss Sima K Awushili. Aja movie wui backbone sālaga awui role kahaka kachungkha zangkahaina. Chieina yaruili nawui message akha mingasakngai. Chiya, a hi Meiphung Productions wui CEO kala aja movie hiwui assistant director sālaga mathālāk eina kapaira da shitsanga. Chieina Meiphung Productions na movie mati shokhaida aja kaphangā hili nana rate milu jisi kajiva 1 to 10 wui alungli kayākha mathāya kaji hi percentage eina 1 to 10 wui alungli kayākha mira? Kala yaruili movie hiwui maram hi eina ngasunlaga yaruili na khi message mingai kaji hi shilāk eina yaruina nganāngaida lei. Ningshire, host khanili. Arui movie khanaowa shongza chili rate sālu jiakha, mai, iva, ithum, ishiwui movie side iva 10 out of 10 la mingaiya kha. Kha thāda, there's always a room for improvement, ya, chiwui vang eina iva 8 out of 10 mira. Yaruili ningshinaiya kaji chi, laga arama movie khayangli mai, nathumwui expectation kashungna pai, makashungna pai kha, makashung sākha chi ithumli constructive sālāk feedback milu, kashungngai kachila ringphānai da thāda hāngmilu, ya, ithumwui vang motivation akha sāi, ina ningshinaira. Thank you. Yes, yep.